Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón añára aiyí kiyasor munkirin ókkolor sombonde, ín hon tará, ítarar ki hókum? Nezame Mu'tazili, Ashabu Zawaher, Dawud Isfahani, Ciaye Imamiya, ítarar nozdik kiyas hujjot no bóle. Ítara kiyasore hujjot no mane. Endilla kiyasore hujjot no mane de ín hon tará? Ziín mazahabe arbar manúic asé, hítara no. Híyar elawar manúic ín ashabe zawaher. Cúdu zaheror uore soloiya ókkol. Ítara kiyasore hujjot no mane. Ítara aró istidlal goré de, ítara hoó de Allaye hoiyé de Kuranor mazé, Allah adde Allar Rosulor etaat goitté hoiyé de. Hoó de hár mosala, hár mosalar hól hoó de kitabullah mazé mojud asé en hoiyé. Dolil de de ítara honnúa, "Wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin." Dolil íba diya. Allah hoiyé de Sura An'amor 59 lombor ayat. Mani hár cizor tokdir Allah subhanahu wa taalar kitabor mazé, Lohe Mahfuzor mazé leká asé, en hoiyé de, híyanore ítara hoó de ki? Hoó de, "Wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin." Hoó de Kuranor mazé cúana, keñsa cúana, hár cizor cúñço boro beggún Kuranor mazé asé. Ítara hoó de hotá yían honó, yían fottí uggúa Allah subhanahu wa taala zaré akol solim diyé, fottíkkán cizor sorihi nos Kuranor mazé nái de yían fottí zone hoói fare. Ítara hoó de ítara asé. Ayat ibá loi istidlal gorí diya. Yar baade ítara arekkán hotá hoó, hoó de Kuranor mazé Allah taalaye hoó de zon ziyán asé híyanore hoó de mana goijjé, híyane hók foijjonto foóñsi no fare en hoiyé. "Inna zanna la yugni anil haqqi shay'a. Wa tazunnuna billahi zununa." Hén hén ayat ókkol ítara hoó de zon ziyán asé, yían hoó de hók foijjonto rasai goríbolla bóli yían kafi no. Hoó de fukahaye keram ókkole ziín hoó de kiyas goré, hér kissú hoó de zonniyus subut, zonniyud dalalot. Kissú kosiyus subut, zonniyud dalalot. Ze hoó de zibá niki ítara zon buli hoó zibá bebohár goré, yíane hók foijjonto foóñsi no fare. Yíano ítara dolil de. Héndilla aró Huzur sallallahu alaihi wasallame hoó de, ziín córiyotor nususor mazé no aiyé, híinor sombonde hámuc táite hoiyé, híinor mazé mobahas, bohós ókkol no cíçite hoiyé. Yíano ítara dolil pec goré. "Wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhasu anha." Hán hoiyére hoó, Huzur sallallahu alaihi wasallame hoiyé, kila kal no goitté hoiyé. Hén hoiyére hoó de kiyas hoó de gorí no fare, kiyas hoó de hujjote coriya no. Hén hoóre. Hén hoiyére de asé ítara dolil pec goré. Asol mazé ítarar zidún dolil pec goijjé, ín ekkáno kafi no, ekkáno cafi no, ekkáno ítarar, ítara kiyas hujjot no de yíanolla dolil ziín pec goijjé, ekkáno udda ítarar de asé muddaare sabit gorí no fare. Kiyólla hoilé, kiyas hujjot de yían hud kitabullah de sunnotottú sabit. Kiyasor uore amol goron mani kitabullah de sunnot Rosulillar uore bil wasita amol goron. Ziín gair monsus alai mosola asé, íinor mazé bil wasita amol goron. Monsus alair mazé hono kiyas no lager. Yíanor nam mani kiyas. Toi kiyasottún ziyán mosola sabit óiye, ziyán ahkam sabit óiye, toi híinore de asé, híinottún, híinore de asé, híinottún, mani córiyote hámuc aiccé, híin loi tuáñra bohós no goijjó, hán hoón nan. Yían ekkán de asé, mohós ítarar ekkán híyan de asé, bedolil hotá yían. Yían hotá yían buzí no fare de yíanor dolil, kom fahimi hotá yían ítarar. Toi bolke aró ítara fukahaye keram ókkole elzam de de hondilla, hoó de tuáñrar ziyán din kiyasottú sabit ór hín zonni, zon hoó de yíane honókkan ham no goré, yíanore hókore hoó de sabit no goré. Eén hoiyé wa. Eén hoiyé de yíanor juwab fukahaye keram ókkole diyé, hondilla diyé. Hoó de zon hoó de yían ekkán fukahaye keram ókkole zonni subut ziyán hoó yían ekkán ítarar estela. Toi fukahaye keram ókkole híyanore estehlal banaibóre hóbore wahid ziín hoór ítarar nozdik, fukahaye keram ókkolor nozdik, hóbore wahid ziín asé híin zonni yián hoó ítara, ítarar estehlal mazé. Ar de asé Kuran Córifottún ziín niki subutor etebare kot'i. Lekin misdak adde moksudor uore dalalot gorónor etebare Kuranor ayatottú kissú zonni asé. Yáni Kuranor ayatottún uggúa lofzottún kissú ayat híyane moksudor uore dalalot goríbolla, ar híyanor misdak honnán, híyanor dalalot goríbolla, yíano ziyán dalalot ziyán asé, yían zonni dalalot. Héndilla bout ayat asé. Subut kot'i. Kintu dalalot hísabe zonni, héndilla bout zonni ókkol asé. Te ítara ekdom zonoré tuñí ki gorí félaidde óile, mesalor torfore lofzo kuru, kuru ibáttun de asé tuhur ar hais murad luwar mazé. Íba kuru ziyán asé, yían salasa kuru yíanor subut de ki kot'i, kintu dalalot gorónor mazé zonni ói giyé goi. Híyanor mazé ektelaf ói giyé goi. Te héndilla hítara zodi lofzo zon fukahaye keram ókkole zibá zon zibá niki bebohár goré estehlal mazé, híbaré ítara bilkúl nofi gorí ar hoóde híyanilla zon loi ar honó hók sabit gorí no fare en hoilé, héttor mazé de mani Kuran ayat loi de mosola sabit gorí no faribó ítarar hotá mutabek. Halake kiyas hoó de yían, hujjot de yíanor mazé Allah subhanahu wa taala kiyasor sombonde, kiyas goríbar sombonde, hujjot de yíanor sombonde tin dóronor gorí hotá hoiyé Kuranor mazé Allah subhanahu wa taala. Zeilla niki agor agor ummot ókkolor wakiyat ókkolor boyan gorónor baade híinottún ibrot hásil goríbolla hukum diyé Allah taalaye. Allah subhanahu wa taala Bonu Nozire zettór mazé Islam kobul gorónottún inkar gorér. Toi Allah subhanahu wa taala hoiyé de ítarar sombonde ayat nazil goijjé, agor agor ummot ókkole inkar goijjé de tálla, Rosulore no mane de tálla, Rosulore ducmoni goijjé de tálla, ítaralla endilla endilla obosta óiye, ítarar sombonde ayat nazil gorí hoó de, "Fa'tabiru ya ulil absar." Ze hamor uore agor ummot ókkolore Allar ttún dóijjil, ahós goijjil, te tuáñrare yó héndilla, tuáñra zodi ham híinor uore murtakibor surotor mazé tuáñrare yó muahaza óibo, héen hoiyé Allah subhanahu wa taala ayat nazil goijjé. Héndilla ayat ókkol bicí nazil goijjé Allah taalaye. Héndilla dusra dóronor hodún, dusra kisimor hodún ayat nazil goijjé Allah subhanahu wa taala. Húd nize bade ahkamor illotore boyan goijjé, ekkán hukum Allaye nazil goijjé, híyanor illotore boyan goijjé. Mesalor torfore mesal dile buziba, murda, hún, khinzir, iínor hurmotore Allah subhanahu wa taala nazil gorí diyé. Bos hurmot nazil gorí dile bos eddur ma kafi óito, tarfore Allah subhanahu wa taala illot boyan goijjé abar. Allah subhanahu wa taala illot boyan goijjé ki? Hoó de, "Fa innahu rijsun." Iín ki? Iín rijsun hoiyé. Híyan illot, iín héndilla halote haidor mazé bibittú dure táibolla hoiyé. Híyanor illot boyan goijjé, "Fa huwa azan," en hoiyé Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar mazé. Héndilla Allah subhanahu wa taala kessú kessú zagar mazé Allah subhanahu wa taala nize baze kiyas goríyore bonda ókkolore dahái. Zeilla niki de asé, zettór mazé de asé, Hozorot Isa alaihissalamor sombonde hoó de íba baf sára keéne porworic ói faribó, baf sára keéne foida ói faribó, baf sára keéne foida gorí faribó, héen hoiyóre zettór mazé eshkal gorér, héttor mazé Allah subhanahu wa taala hoó de ki, "Inna masala Isa indallahi kamasali Adam." Kiyas gorí dahái de Allah subhanahu wa taala. Só hoó de Isa, tuáñra hoó de ki, baf sára keéne fuain foida ói faribó? Hoó de Adamore, Adam baf sára no óiye? Isa zeén uggúa insán, Adam zeén uggúa insán, Isa yó uggúa insán. Baf sára Allah taala foida gorí fare. Ubare zeén meçi loi banaiye, Allah taala ibare loi meçi banaiye. Allah subhanahu wa taala héddur kudrot wala. Toi Allah subhanahu wa taalar héilla becumar ayator mazé Allah subhanahu wa taala aró ziín niki manúic mori zaiye baade abar tulibo, íinor mazé, tor mazé kafer ókkol mutaajjub ói zagói, hoó de manúic mori aró foñsi goli sái giyói goi, íin abar keéne tulibo? Toi Allah subhanahu wa taala no hoó, tuáñra de foóila cúrute kessú no accíla, kessú no accíla de, tuáñra ekdom foóila insán, meçittú hodún gas uiththé, híntu gula gala na, híntu uáni háiye, insánottú hín rokto óiye, lou óiye, kún óiye, kúnottún abar ki óiye, moni óiye, monittún abar hín mar feçot giyóre nutfa óiye, nutfa híbare Allah subhanahu wa taala alaka banaiye, alakare abar muzga banaiye, Buzogattún abar adda sala añddi ta sam ín diyé, te hín di bade Allah subhanahu wa taala hín dahá diya, illot dahá de taráre. Tóile te hín beggún diyaró, hín beggún diyaró, ze tará taajjub óiye hítarare dahá diya Allah subhanahu wa taala. Hoóde hín beggún di, abar insánor ekká ruh táile Allah subhanahu wa taala ttu zeilla mone hoó éilla ekká da, فخلق فسوى. Allah subhanahu wa taala abar tuáñrattú nosol bair gorí diye, فخلق فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. Tó Allah subhanahu wa taala en kader, en kudrot wala, zibáye foila cúrutun accíla de íntun abar aní aró tuáñrar wujudot aní faijje, nosol bair gorí faijje, íbaye abar mari bade kiyólla tuli no faitto hon hoiyaró, hér bútore ekkán Allahr ttún illot mushtaraka ki diye, Allah subhanahu wa taalar kudrot. Kudrot zeilla niki foila ganor mazé fa giyé, fisor ganor mazé kudrot yián asé, yián illot mushtaraka. Tó khud Allah subhanahu wa taala nize bade daháiye kiyas gorí. Illot niyalaiyaré daháiye. Yá fukaha keram ókkole illot mushtaraka ekkán niyalaiyaré. Munsus alar hukumor mazé yián illot asé, illot yián asé, hore gair munsus alar hukumor mazé niyalai de, yiánor nam óilde kiyas. Héndilla hadisottún Rosul sallallahu alaihi wasallame nize bade kiyas goijjé, ahkamor illot boyan goijjé de, hín beggún illotor ahkam boyan goijjé Rosule, Rosule ahkamor illot boyan goijjé. Mesalor torore mesal dile buzá zaibo, bilai zibá januar asé, híba dorindar bútore, ciri façi há de héndilla januaror bútore. Téndile dorinda januar ziín asé, híinor jútha, jútha mani híinor háiya nafak, hítar leccó nafak dorinda januaror. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallame bilar leccó, bilar de asé ki? Bilar de asé jútha, háiya, yíanor ki diye? Fak karar diye. Te illot boyan gorí diye Rosul sallallahu alaihi wasallame, hoóde bilaittú maincé hári no fare, góror bútore tuáñrar loi gúri gari táke, híba de dorinda, dorinda, oinno dorinda januaror hín zodi, héille zodi ibáre zodi nafak karar dile, tuáñra maincólla haroc lage faibo, hétolla, إنها من الطوافين عليكم والطوافات, en hoiyaró. Illot boyan gorí diye Allar nobi nize bade. Héille nobi ze tuáñr házur bizaiyé faní, zettún foijjonto here zak no aiyé, híinor sombonde fusár goijjé huzur sallallahu alaihi wasallam hoóde házur bizaiyé faní, uggúa fak folor faní, te fak folor faní ثمرة طيبة وماء طهور, hudún fak fol, híinottú faní, fak faní, zettún foijjonto zak no aiyé. Téndile híinor mazé illot boyan gorí diye. Gú duniyar cis fak. Hoto nobis kiyólla fak no óito. Téndile huzur sallallahu alaihi wasallam fusár goijjé, hoóde corom zaga dórile maincór uzu báñgonor wajá ki? Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé de ki? Corom zaga dórile uzu báñgibo né naki no báñgibo? Téndile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde ki, corom zaga suile uzu no báñgibo. Kiyólla? Hoóde, هل هو إلا بضعة منه, yián ekkán jisimor ekkán tukura. Kiyólla uzu báñgito? En illot boyan gorí diye. Te, lekin huzur sallallahu alaihi wasallam yián amar bana ahkamor, bana hukum man boyan gorí loi zaito ói, mogor dalail edde elol, yiáno boyan gorí diye Rosul sallallahu alaihi wasallam, asbab illot iíno boyan gorí diye. Baáz ottór mazé illot boyan gorónor uore, cúdu illot boyan gorónor uore ektefa no goré, illot híyanor uore arekkán wakiyaré entebak goríye deháiye héndilla. Zeilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye fusár goijjé de, hoóde ruzar hálotor mazé ahaliyaré zodi busa dile, héttor mazé keén óibo, ruzar obosta keén óibo? To Rosul sallallahu alaihi wasallame illot boyan gorí bade abbar illot híyanor uore ekkán hukum entebak goríye deháiye. Keéngorí deháiye huzur sallallahu alaihi wasallame hukum boyan gorí bade hukumor illot boyan goijjé, arekkán hukumor yián entebak goijjé. Hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde hondilla? Hoóde tui ruzar hálotor mazé zodi kuli goríle héttor mazé honó horos asé né? Kuli goríle, ya Rosulullah, honó horos nai, Hozorot Umarore hoóde. Te héndilla yá honó horos nai busa dile. Yáni huzur sallallahu alaihi wasallame busare kulir uore guya jemar mutaallakat ziín asé híinore hurnucor sáte, hurnucor mutaallakar uore kiyas goijjé. Mani busa ziyán asé yián jemar mutaallakat. Jemar mutaallakat, yiánore kiyór uore, háde jinisor ziín mutaallakat asé, no hár mogor, háder mutaallakat híinor uore murtakeb óiye. Héttor mazé manúcor ruza no báñge, hoóde jemar mutaallakat loi murtakeb óile yá ruza no báñge. Yiánor uore huzur sallallahu alaihi wasallame entebak gorí diye, kiyas gorí aró. Kissú kissú hukum Allar nobi boyan gorí diye, hukumor illot ó boyan goijjé, abar kiyas ó gorí diye, kiyas gorí entebak ó gorí diye. Toi aró aró hoitó sailé beci házar házar mesal asé, bolke kiyas hujjote córi de híyanor aró wazeh mesal de yían Hozorot Muaz ibne Jabalor wakeya. Huzur sallallahu alaihi wasallam zetómma goronor banai di feçar, tuñí ki loi hókum faisala goriba? Ya Rasulullah, kitabullah loi. Hére no faile sunnote Rasulullah loi, onor sunnot loi. Hére no faile, hottómma añí ki no goijjum? Añí kutai no goijjum? Añí de asé, onor kitab ar de sunnotor uore bena rakí ar yíanor uore añí istinbat, istikhraj goijjum, kiyas goijjum. Huzur sallallahu alaihi wasallam e íballa dua goijjé. Allaye Rosulor kasedore en ekkán hotá hoibálla Allaye de asé toufik diye, ziyán Rosul híyanor uore razi. Allar Rosul híyanor uore razi, hud Allar Rosul razi. Te endilla Etolla buli kiyas ziyán hoór yían kitab ar sunnotor uore bena gorí aró goré de jinis. Yían ekká bana rai, bohós rai gor, rai, nizor ekká rai pec gorón, yíanor mani kiyas no. Héilla sáhaba keramor zomanar mazé yó kiyas, beci beci kiyas ókkol soillé. Héilla sáhaba keram ókkole nize bode kiyas goijjé. Hé? Huzur sallallahu alaihi wasallamor ziyán niki wafator baade ziyán mosala pec aiccé, híyanor mazé hólifa entekhab goríbolla, híyanor mazé sáhaba keram ókkole kiyas goijjé. Keén kiyas goijjé? Hóde Huzur sallallahu alaihi wasallame ziyán niki imamot asé, toi imamot híyan haré diyé, biyar amor ottór mazé, ettór mazé hóde Abu Bakr Siddiqore diyé. Hé, nomazor imamot ziyán asé, híyanolla Abu Bakr Siddiqore diyé, ki goijjé? Imamotolla de ettór mazé entekhab goijjé, héndilla ziyán niki khelafot ziyán asé, híyanolla yó añára haré imam, ki gorí, sáhaba ókkole, ziyán niki imamote kubra ziyán asé, imamote sugurar uore kiyas goijjé. Ziyán cúdu bana cúço imamot, ziyán nomazor imamot asé, híyanor uore honnán uore kiyas goijjé, boro imamot ziyán asé, khelafot asé, híyanor uore kiyas gorí, ei Hozorot Abu Bakr Siddiqore ki banaiyé? Kiyas goijjé sáhaba keram ókkole hóde ki banaiyé? Hólifaye awwal banaiyé, ula banaiyé. Endilla sáhaba keram ókkolor zomanar mazé aró beci beci nize bade yó kiyas goijjé de beci beci mosail ókkol asé. Ziín hoón híinor nozir beci asé. Te etolla buli kiyas hoó de yían Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé héndilla nize bade kiyas gorí ar deháiye. Isa de Adom alaihissalamor mesal di, Rosul sallallahu alaihi wasallame nize hukum boyan gorí, illot boyan gorí, kiyas ó entabak gorí, yíano deháiye, sáhaba keram ókkole nize bade kiyas gorí deháiye, sáhaba keram ókkole kiyas loi aró, mani imamote sugarar uore kiyas gorí, imamote kubrar uore sáhaba keram ókkole ijma óiye, héndilla kiyas hoó de yíanor asol ó asé, yían hujjote coriya yó, yíanor munkirin zetará asé, hítara de asé sóiyi rastar uore nái, hítara de asé fasek hoó debo otóba gumra hoó debo. Hítara zetará kiyasor inkar goré, hítarare gumra hoó debo. Hítara noya noya mosail ziín asé híinore, hítara de asé ki, héddur ammá cúri di felaibo, cúri di ar hítara kiyas no gorí cúri di aró, hítarar hamor zoriya hotá buzá zaibo de, córiyote Islamiya ziyán asé yían kiyamot foijjontolla no, híyan buzá zaibo hítarar hamor zoriya, hétolla hítarare mogor kafer hoó no zaibo. Kiyasor óile bohós eddur.